Kardom. Kadokave Karbi True Love Series kelang arat do-an aphan tame neli ahin pen aphrangsi neli seng kangsam kardom pajirlo. Neli men ke DS Teron Kongka. Lapen non nanglitum langbom YouTube channel amen ke Karbi True Love Series. Nanglitum ta chinilo, ilitum arnivang ta sairi mate status video si langbom pen vangbom dambom apor dopik anlo, lasi ilitum kaike mate ning ke-oi a-video loksi ilitum kelang, ning karong a-video ta ahok, motivational sairi ta neli selam selam lam sitame ilitum halahei ke ning dunojin alamthe mate alam jirang si. Lasi pini abang neli nanglitum aphan isi break time asonlo mate isi kesang asonlo mate ilitum ning kachepoi lok kali kai along ke, lasi ning karong ta kenangsot, lasi neli pini ne nanglitum aphan isi a-video nangke-share-ji do. A-video abang lason, vlog video, mane alam abang neli isi a-dream do, mane mo arnisi apor mesen nangtang pen neli vlogger si chemanji pusi isi a-dream do, lasi neli laso experience aphan isi video ke-shoot dam do. Adim lake Greenness, Greenness lo, Greenness Resort, West Karbi Anglong along, lasi neli hadak si video ke-shoot dam, lasi a-video langmesen ma langnodak ma, mane neli experience koson ma nanglitum along nangke-share pusi neli mathalo, lasi nanglitum sitame neli video abang nang accept pon, nanglangdunpo, pajuthu nanglangdunpo pusi ning thelo. Lasi to tangte non abang pader dipin pen neli vlog video, mane neli ke-shoot dam video hala Greenness Resort along ke-shoot dam video le tum lang pon na. Kardom jirpo jirpi atum, puthot neli channel pen nanglitum aphan isi ning kangsam akardom pajirlo, puthot neli channel along kevangthu apot. Pini neli nanglitum aphan isi Greenness Resort pu ado Amtereng along. Lasi nelitum hadak kedamji aphansi chesik-iklo, lasi nanglitum abang tame nelitum along nang follow donon, langdam-iklo nang. Lasi non nelitum kedamji aphan chesik-iklo, non banghini neli jirpo do Bikrom Teron, alangli pensi dam-ikpo. Lasi nelitum ta first lang kedamji, lapen a-resort ta ladak akimi lang kakuli, la kedo ke Amtereng, West Karbi Anglong lo. Lasi ko-an langme ma langdam-iklo nang. To tangte dam. Tum non itum tovar along sangkonglo jo, mane weather abang hedi me-oidet, pini arve nangjang sir si camera abang off check po. Si mo arve jongsi hamlo te nelitum anpen si camera on ponpo. O, jirpo jirpi atum, non nelitum Amtereng nangpar-etlo, Amtereng nangpar-etlo, non abang ke lapulo kedam-ikji, ledappo. Lasi atovar abang lapulo, lapu ye. Amtereng pen vangpo, tovar duita do, lapu right side kalilo keso ini, left side ta vangpo, ledap. Ledampo. Lasi aphrang langpon nang, nanglangdunbomnon, ledappo. Oi, hala Greenness Resort helo lang ma? Hadak kedo atum dopo. Greenest Resort he. Dak do bo. Security, oh. Greenest Resort ami bo. 1 kilometer dolang ma. Oh, to hadak kedo atum do di. Oh, to. Doro lo ik. Dak hin itum Chinthong pen. Tapi lang. Panggilan do pikoi ho. Lopik lang ho. So adim finally netum nangle-etlo non. Non Langroi akung an lepo. Ajak ding-oi lang bola ko pen ne. Ek ma, tin ma. Tonte, netum lang nang de. So netum non adim nangle-etlo jo. Aparai kabi aphan bang itelong pen nangpu ladak Langroi dokok mati de. Si la telong abang ke up down pen, one person along pen 20 rupees. Non netum aphan nangkangthumi aphan telong vanglo ya ho. First time buko telong chithap ini ke, ini kai long pen. Telong chithap thep pin lang ne. So finally non telong nangle-etlo ya. Netum laso telong along lo kedun si aparai kedam aphan. Stop nangpo. Dah, patang dah. Telong chithap ko komarli pini ke. Uy, uy. Oh. Kangthai aram pik ya. So non me telong abang nelitum aphan nangthum-etlo, non abang nelitum parai an lang nang. Lasi nanglitum sitame video abang skip kedo non, kejut an nanglang non. Ko-an ma kelang dak ke hibang. Ha? So, non abang nelitum adim nangle-etlo jo, pu parai nangkapelo. Lasi adim le-etlo. Oh, theklong. Oh. Langmesen non he. Lahelo Greenest Resort non akimi kuli mane 2 months lasonsi dolang bon, lasi nelitum ta first time lo pini kevang. Langmesen adim dak nangketheklong medi ning arongpik anlo. Lasi nanglitum sitame vang tame ladak. Mokhin. Telong chethaplo, nelitum ta first lo pini telong kechethap he. Ning arongpik anlo pini. Welcome. Paklang free buang pon ta. Lapu abang ke Langpi, Karbi Langpi aroi lo lapu ke. Okay. Long aja. Kardom, welcome. Oi, bang, oi. Greenest Resort. Oh, wow, pa. Emang mo na pirthe nanglelo pini ke. Emang along ketheklong aphan ke aphi bikok lo jo, dak ke emang along ane suselo. Lasi nelitum mane ladak a-compound an sitame nangpaklangji aphan bor-ipo. Lasi nonsi dak nangkelelang, lasi asap so sangchet lang de. So, non abang nelitum abang jo dak si dolo, mane non nelitum abang sa order pi-etlo, amat si kachonghong lo. Mane pini ingsampik jo, mane a-weather abang theklonglo, nanglitum padap pen ta nangpaklanglo, arve kejang lok pun melam var ke abang si ingsampik, lasi nelitum abang non sa si jonpo. Lapen non nelitum do adim hedi jo. Buchet ahom. Api ta do buchet ahom. Aduh. Nanglitum sitame vang-ik tame adim langmesen. Kelang pen nening ingsam chin an, nelitum ta first kevanglo pini, kevang pen ning arongpik anlo, ning ingsampik anlo. Si nanglitum ta mo vang tame mo aphi. Si laso kedo abang ke ladak lo, Tireng pen 1 kilometer ni do, neli chini, lasi mo ladak kedo atum aphan le, pen le chinipon-ik det nang labang ke. Neli ta angton abang nang explain thekthe sitame labang Langpi adung si dolo, dak power house adung si dolo. Non abang nelitum order asa nangle-etlo, lasi non abang nelitum sa jonpo. Non abang nelitum sa jonpo, dak order asa, asa gakhir jo. Lasi non nelitum gakhir sa si jonpo dei. So, jirpo jirpi atum, non nelitum abang ke ladak pen kedam-ik aphan si chesiklo, mane si non abang hem dam-ikpo. Lasi mo nanglitum sitame vang-ik tame langmesen adim, nelitum ta kevang pen ning ingsampik anlo. Si non abang kedam-ik aphan si ready lo nelitum e. Ning abang oi chinlo mo pen nening arongpik sitame non abang ke labangso adim aphan abang cheo kangnang ko mati tu. Si ning abang oi si lo. Si ladak angton details abang neli chinine, lasi non abang ladak do atum aphan hedi, latum si neli arju detpo. প্ৰথমতে ধন্যবাদ তোমালোক যে আমাৰ ৰিজৰ্টলৈ আহিলা। আমাৰ গ্ৰীণ ৰেষ্ট ৰিজৰ্টখন এই বৰ্তমান এমাহ হৈছে, মানে প্ৰায় দুমাহ ভৰি দিলেহি। অক্টোবৰ 1 তাৰিখৰ পৰা আৰম্ভণি হৈ গ'ল। আৰু আপোনাৰ ইয়াত কি কি ফেচিলিটি আছে? আমাৰ ইয়াতে বিশেষকৈ নাইট ষ্টে হয়। ৰাতি থাকিব পাৰিবা তুমি। আমাৰ বৰ্তমান দুটা কটেজ, ছটা টেণ্ট আছে। আৰু ইয়াতে তোমাৰ অহা 31 ডিচেম্বৰতে জেমিং প্ৰগ্ৰাম এটা হ'ব। আৰু মাৰ্চৰ 21 তাৰিখৰ পৰা আমাৰ ইয়াতে ফিল্ম ফেষ্টিভেল হ'বলৈ গৈ আছে। আৰু তোমালোকে ইয়াতে আনুষংগিক বনফেয়াৰ পাবা, লাঞ্চ কৰিব পাৰিবা, বা দুপৰীয়া যদি তুমি আপোনাৰ এইটো জেগাৰ নামটো কি আছিলে? এইটো পাৰে ৰংকৰ বুলি কয়। ৰংকৰ তেৰণ গাঁও বুলি কোৱা হয়। এই আমটেৰেং পৰা কিমান কিলোমিটাৰ আছে ইয়াৰ পৰা? আমটেৰেং হ'ব প্ৰায় 3.5 কিলোমিটাৰ। এটা অনুমানিক হে, তাত যিখন আমাৰ চাইনবোৰ্ড আছে, আমটেৰেঙৰ পৰা সোমাই আহি যিখন চাইনবোৰ্ড পায়, সেই চাইনবোৰ্ডৰ মতে 3.5 কিলোমিটাৰ আমি ডিষ্টেঞ্চ হয়। আৰু ইয়াৰ প্ৰকৃতিগতভাৱে যিবিলাক প্ৰকৃতি প্ৰেমী, যিসকলে পলিউশ্যন বা যান্ত্ৰিকতাৰ পৰা অকণ আঁতৰত থাকিব খোজে, ইয়ালৈ আহিব পাৰে। ইয়াতে সম্পূৰ্ণ সেউজীয়া, আমি প্ৰায় আমাৰ আৰম্ভণি হৈছে। তুমি চাগে সন্মুখত দেখিছা আমাৰ ফুলবোৰ ডাঙৰ হোৱা নাই এতিয়াও। আৰু ইয়াতে কোনো ধৰণৰ পলিউশ্যন নাই, শব্দ পলিউশ্যন নাই। গতিকে অকণ কোনো ধৰণৰ তোমাৰ নেটৱৰ্কে কোনো ডিষ্টাৰ্ব নকৰে। তুমি যদি ঘৰৰ পৰা কিবা চিন্তাত আহি ইয়ালৈ গুচি অহা, তেতিয়াহ'লে তোমাক কোনেও ফোনত আৰু ডিষ্টাৰ্ব কৰিব নোৱাৰে। তুমি ইয়াতে সুন্দৰ এটা ৰাতি কটাব পাৰিবা। আৰু বিশেষকৈ এই ছিজনটোত যথেষ্ট মানুহ সমাগম হৈছে। আহা। বাকী তোমাৰ ভিডিঅ'বোৰ সকলোৱে চাওক, ছাবস্ক্ৰাইব আহক, লাইক আহক। ধন্যবাদ। So lasi details abang ke non ha alangli pen nangthan-ik-etlo, lasi mo nanglitum jongsi ladak vang pulote ladak a-facility abang ke penang an a-facility do, lasi ladak kecho kejun ahormu ta longpon, lasi laso menu neli nangpaklangji nanglitum aphan. Na theklonglo jo. Lasi non abang nelitum ta kedam-ik aphan si chesik-iklo, lasi dam-ikpo. Ning abang oi si lo jo, an kelang me adim cheo kangnangkokpo. Lasi puthot mane mo nangchingtung pulote laso adim puthot vangcho-ik-etpo. Dei, nangbo, bye bye. So, ning arongpiklo. Dei, mo nanglitum sitame nanghumri non. Lake do abang ke Amtereng pen helo-etlo, ladak Rongkor pu arong along si dolo, ladak la power house adung het si dolo. Lasi ning thelo nanglitum kadokave aphan ta, nanglitum neli video kelang abang ning ingsampikpo pusi lapen neli video abang nangli ning dokpo pusi. Lasi nanglitum aphan kachiningri lapulo, nanglitum jongsi video abang nanglang mesen ning dokhak pulote like pivek tha lapen comment nangpitha, lapen nangli jongsi channel subscribe kelang pote neli channel abang please pen subscribe tha. Lapen neliphan nang help duntha, nangli kangtum Karbi Anglong arat aphan isi kachiningri abang lo jo. Neli ta non YouTube channel kimi lang, lasi neliphan ansose angsong nangpale dunji aphan nanglitum ta nangcherap ponpo pusi ning thelo. Non abangke bye bye pikang nangkokpo. Bye bye. To tangte kedam. Non abang netum chelong nangji thapelo jo. Kedampo ladak pen. Ning dono relo. Bye, bye bye pikang nangkokpo ke jo. An kelang me adim. Kosonlo, Bikram? Nang mesen lo ni ya. Nanti nang yo nang tuan sang ta. Ning sampiklo, don atum, korte atum, ingjir atum. Neli video kelang arat do-an aphanta, nanglitum la-an apor nangchipidun pen neli video nangkelangdun, nangpachudun hu apot ning chingsampik ano lapen nanglitum kaike mas tame nangli methang apor chepikok pen neli video nangkelangdunver arat an aphan tame neli kaike ta neli seng aklong pensi nanglitum aphan kanghon pajir-iklo. Neli kanghon ke kaike ta nanglitum alongsi doverji. Lasi ilitum neli ta ning thelo, nanglitum sitame kaike ta nang neliphan kanghon pensi nangcherapdun bomji pusi. Lasi pini a-video abangke lapu-an cholo, lasi a-video langmesen ma langnodak ma, lapen neli vlog video selam ta chok ma, halabang nanglitum comment along le nangpinon. Lasi to nanglitum kadokave ta dome thakme. Pini a-video abang lapu-an cholo, next video le chetong. Bye bye. Bye bye. Bye bye.